Паян Тюмень хулинче тӗнчипе паллӑ ӑсчаха, ҫӗршыври синологи никӗслевҫине Никита Бичурина халалласа наукӑпа практика конференцийӗ уҫӑлать. Кӑҫалхипе ӑна вунулттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл Чӑваш наци конгресӗн, Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗпе Тюменьри Тӑван ассоциацийӗн пӗрлехи ӗҫӗ. Тюмень тӑрӑхӗнче паянхи куна 25 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Бичурин вулавӗсем иртнӗ май унта тӑван халӑх историне, культурине халалланӑ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ хӑнасем валли артистсем пысӑк концерт хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш пики илемлӗх конкурсӗ пулӗ. Унта Екатеринбургри, Челябинскри, Сургутри, Нефтеюганскри тата Нижневартовскри ентешсем хутшӑнӗҫ. Бичурин вулавӗсен программи пирки пире телефонпа Тюмень облаҫӗнчи Тӑван пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Ираида Маслова тӗплӗнрех пӗлтерчӗ. Чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Тюмень хулинче иртет. Иккӗмӗш кунне, вӑтӑрмӗшӗнче эпир Караульный Яр ялӗнче ҫавра сӗтел ирттеретпӗр. Тобольск хулине кашни ҫулах каятпӑр, мӗншӗн тесен Тобольск хулинче мемориаллӑ доска Никита Яковлевич Бичурина халалласа лартнӑ Знаменский соборта. Халь ӗнтӗ вӑл соборе ӗҫлемест, ҫапах та ҫав вырӑнӗсене тӗпчесе, пӗлсе хӑш вырӑнта Никита Яковлевич Бичурин ӗлӗк-авал 1806 ҫулта риторика вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ӗҫсене манман. Кашни ҫулах унта студентсене, ытти регионсенчен килнӗ хӑнасене, районсенчен килнӗ чӑвашсене пурне те кайса кӑтартатпӑр ҫав вырӑнсене. Музейсене кӗрсе тухатпӑр. Распутин музейне ҫула май, Тобольскри Кремля кӗрсе куратпӑр. Унта Бичурин ӗҫленӗ вырӑнсене кӗрсе куратпӑр. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ҫынсене пурне те паллаштаратпӑр ҫав вырӑнсемпе, историпе.